Ndabumutse nongera ndabaha ikaze bakunzi ba BTV Burundi muri mwanya w'amakuru mu Kirundi. Reka munkundire duhere kuri izi ngingo nkuru ziyagize. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye amenyesha ko abarundi ko batanguye urugendo ruzobashikana ku myaka 75 yo kwikukira. Nayo abanyagihugu bo muri Nkenga Busoro barashima ko baronkejwe ibombo ry'amazi rusangi. Abaririmbyi bakomoka mu gihugu c'u Rwanda bari batumiwe mu giteramo citiriwe East Coast Coachella barashima ko bakiriwe neza hano iwacu mu Burundi. Aya n'ayandi ni mukanya. Ndasubiye kubaha ikaze. Abarundi baratanguye urugendo ruzobashikana ku myaka 75 yo kwikukira vyavuzwe n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Tumukurikire. Uyu munsi tuhimbaje turi ku civugo kimwe ca twese, tuvuga tuti twese hamwe tuduze ubutunzi bw'igihugu niho tuzokwidegemvya. Iki civugo ni icivugo gikomeye cyane. Ntushobora kuba widegemvya usanzwe utunzwe no gusaba. Utunzwe n'uwundi ntushobora kwidegemvya iyo utagira ubutunzi. Tumenye ko dutanguye umwaka wa mbere tuja mw'isabukuru y'imyaka 75. Ndasubiramwo. Tubimenye twese tuva tubizi. Uwo mwaka ni isabukuru ya 61. Hahereza igitigiri rimwe. Dutanguye umwaka wa mbere rimwe. Tugenda mw'isabukuru y'imyaka 75 Uburundi buzaba bumaze bwikukiye. Uyu mwaka rero umwe wese yigira inama. Kw'isabukuru y'imyaka 75 Uburundi kize kiba ari igihugu kitagisaba imfashanyo, ari igihugu gifashanya n'ibindi bihugu. Umwe wese agende mu muryango iwe yiyumvira ico yokora kugira ngo ntasubire kubaho arinze gusaba. Mu 2037 tuze duhure twese twigina tuvuga tuti ubu turi mw'isabukuru y'imyaka 75 iheze twikukiye. Umwe wese yumva mu mutima ko yikukiye koko, asigaye yigaba akigaburira. Mw'isabukuru y'imyaka 75 tuzoca tuvuga tuti ubu rero tuzora duhimbaza umunsi mukuru w'igihugu, fete nationale. Rero tuzokwaba tuvuga ngo twagiye mu bukoroni, uno munsi nta numwe ariko aradukoroniza, nimuze dukore gushika tuzosiga tuvuga tuti ni umunsi mukuru w'igihugu, so umunsi mukuru wo kwikura ko abatuganje ntabyo tuzoba tucibuka. Abanyagihugu bo muri quartier Nkenga Busoro ni muri zone Kanyosha muri meri ya Bujumbura barashima ko baheruka kuronswa ibombo ry'amazi rusangi, bagasaba ko mwene ayo mabombo yo gwizwa. Elvis Munyaneza. Aha ni muri quartier Nkenga Busoro zone Kanyosha meri ya Bujumbura. Aha abanyagihugu baho baronkejwe amazi rusangi. Bamwe mu banyagihugu baho bayaze n'imbonesha kuri BTV. Uwo mugambi waje kubagabanura urugendo bahora bafata mu kuyarondera, bongera baronka amazi asukuye. Akire neza bakoze kwe n'ikintu c'akamaro, kuko hari abantu benshi bakenye amazi, abaje no kuyarondera hari yepfo, abavuma n'amazi mabi. Makwiri bakoze ikintu c'akamaro no ku bantu bose bangahanye mu Nkenga. Urumva ibidemo twayigura 1000 cyangwa 800. Ubu birafuma gato nawe tuyatondera abantu ni benshi, amabido ni menshi ko turonga amazi. Ese ico kimona kera tuvuye ruguru kamanukiye fo mu kigwati kuyaronderayo umwanya munini cyane, ashaka gufata urugendo rw'imyaka 30 canke 40. Twe twari tuzi yuko umuntu azoguma aja ngaho mu Kizingwe, bibaye ngombwa niba ugenda guhiga amazi hiyepfo mu Kajiji, ukaja hiyepfo mu Kajiji, mugabo ntitwategekanya yuko ngaho tudahaza amazi. Abo tugiye baje tuyibona ngaha mu Nkenga twabibona nk'ibintu bidasanzwe, kuko twabati kuba tworonka amazi meza cyo kunywa, twabati kuri Imana kize neza iratwibutse.
bongera basaba ko kubakwa yandi mabombo kuko bahahurira ari benshi. Biza gusa boraba ko bazanye n'iri rimwe bakazana n'irindi ahandi kuko urabona yuko umuntu ashobora kuza ugasanga aje nka saa moya kugera nk'izisa ugasanga turaronka amazi mu amazi bari karaza uvuga ko niyo ndindiriye kazi bambara amazi ari karaza atamazi vuga ati ngo ari karakara amazi nakuye n'ukuri twari tukwiye ikindi gitanga ikindi kimwe bakatudugana hariya haruguru kubera turonka amazi menshi urabona nawe ko amazi amabido ni menshi abantu ni benshi hari abandi bashaka gutaha bataronka amazi bona iyi bombo iri ngaha ihurira ko abantu benshi ko mwaka gace nta yindi bombo nimwe hari atari iye rero iki kigwati ni kinini kuko guhera iyo ruguru hose twese tuza kwiri bombo rero urora nk'ubu hatunze ibibido byinshi cyane sanzu uzanye nk'ibidi imwe kurunda yo kunwa ukacitondera nk'umunsi wose ubona ko ari ikibazo nka twasaba yuko botuzanira nk'irindi kugira turabe ko abantu bogabanuka. Kiringo cindwi nico kiyaciye baronkejwe ayo mazi. Hagiye gutunganywa uburyo bushasha bwo gutanga ubumenyi canke ibindi bikorwa by'umugwi w'ibihugu PAEG biciye ku rubuga ngurukana ubumenyi byashikirijwe n'umunyamabanga mpuza bikorwa mu mugambi w'ibihugu PAEG Professeur Desire Manirakiza Elvis Munyaneza. Haba gutanga ubumenyi canke gushigikira imigambi y'ugwaruka bigiye gutunganywa gushasha biciye mu muhinga ngurukana ubumenyi nk'uko bimenyeshwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa mu mugambi w'igihugu PAEG Professeur Desire Manirakiza. Turashoboye kubaka ama platforme 5 azobajejwe gufasha PAEG mu kuba leader mu bijanye na digitalisation. No kuvuga ko désormais twe tuzoba tuzi imigambi yose iri kurakorerwa mu Burundi umunota ku munota kuva kuri presidence gushika ngaha muri PAEG uwari wese azoshobora kugenda kuri platform ya PAEG abona ama projet amaze ko finance nyamba aho byagoreye nuko bajya abajene baronka ba depose amadoshe ya ligne azomenya yuko projet yiwe yashikiriye coordinateur kuri telefone yiwe no kuvuga ko a depose projet bayitoye bakayitelecharge azoronka message mwereka yuko ari baje kuyitelecharge message dossier ivuye ngaho ikaja kuba analyste umujene azomenya ko iyo dossier igiye mu analyste bazoba bazi umunsi umuntu wese ashobora kumara na dossier y'umuntu no kuvuga ko amaze 3 jours ataronse message imereka ko dossier ya Giyano azobazi ashobora kubariza natwe bizodufasha kumenya exactement abantu ba bloka akazi ngaha au niveau du PAEG kuva ku mitumba gushika kuri coordination kandi ibi ndiko ndababwira bizokurikiranwa kuva kuri présidence no kuvuga ko son excellence monsieur le président de la république adashobora gukwirikirana umunsi ku munsi isaha ku isaha ingene bikorwa muri PAEG biriko biragenda aya nama platform twagize hama nko nabivuze hariho platform ya formation en ligne donc désormais namwebwe mushatse nimwa mufise une formation muva mushaka kuronkamwe ama compétences supplémentaires murashaka kuyivuga kwera muri mwebwe namwe harimo aba jeune murashaka kuyivuga iyo formation tukazoyishira mu ma formation tuzoriha mu module tuzoriha tuzoposta kuri PAEG Academy uwale wese azogenda kuri PAEG Academy akiconnecta hanyuma akaronka iyo formation maze akanaronka na certificat yerekana ko yashoboye kuronka iyo formation mu bisanzwe ibi vya formation en ligne twari tubimenyereye hanze cette fois bizotangura ngaha mu Burundi avec le mois de juillet tuzogira lancement officiel d'abord mu makaminuza kugira ngo iyi projet ya formation en ligne ishobore kuboneka. Iyindi platform twashizeho janye na digitalisation ni ya financement participatif. Mwese murafisa aho muva mugabo mwese umuntu yobabwira ati muzotange ijana kugira ngo nkakujya muhora mu contribute iyo abantu bapfuye ubu dushaka ko mu contribute aussi abantu batapfuye bashaka kwiteza imbere tuzoraba tugire casting ku makoline hose hanyuma ama projet meza y'aba jeune tuyashire kuri platform ya financement participatif maze mwebwe rero n'aba diaspora bose tubahamagare uwari wese atange icyo ashoboye hanyuma ayo mafaranga dufashe kuyashikiriza aba jeune kubera ko ico twabonye nuko aba jeune bashaka ama financement ni benshi mbwa uburyo dusigaye dufise burarengeye ibi bijanye n'aya ma resultat nariko ndabaha. Arabandanya ahumuriza ku makenga yashikirijwe kubijanye n'ikoreshwa ry'ubwo buhinga ngurukana bumenyi. Solution ya mbere nkuko nabivuze iyi nuzenye aya ma platform n'ama platform dukora kugira ngo twappuye ivyo PAEG iri kurakora sizo zonyene ziba zihari
no kuvuga ko umujene atari capable y'ukuronka iyi appui en coaching akoresheje aya ma platform digitale za zindi traditionnelle zirahari. No kuvuga ntidukoresha gusa ibi byantuze vya internet, dukoresha na ziya zo kuri tele, no kugira dukombine amantu ama metode menshi maze abajene benshi bashobore kuba kuronka. Ico ni cambe. Icya kabiri nuko mu Burundi ku makomine yose hariho ama centre de jeunes. Ajya ama centre de jeunes tugomba muri budget annuel iyi gomba itangure tuzoyekipa n'ama uti multimedia kugira ngo abajene bazoshobore kugenda gukoresha aya centre multimedia ari mu makomine yose mu Burundi. Ico ni cya kabiri. Icya gatatu kuri coaching agricole aba bajene bazoba bafise amatablette bazohabwa na payeje. Igihe hariko harashikirizwa ivyo bikorwa vyaranguwe, abaserukira ibihugu bitandukanye hano mu Burundi bakaba bari bagendeye ikigo payeje. Kuri uyu wa gatandatu ishirahamwe ryo gutigira 1xbet ryajyamutse ritanga ubushimwe kwitabiriye tombora ryateguwe n'iryo shirahamwe. Abaronkije ubushimwe bakabashimira 1xbet ko ibaba hafi. Jules Verne Nakimana. Ishirahamwe ryo gutigira 1xbet ryari riramutse ritanga ubushimwe ku bari bitabiriye tombora ndetse bakanatsindira ubushimwe butandukanye. Gabriel Banza Witonde, umuyobozi ajejwe ubudandaji muri Rona risanzwe riraba ivy'amashirahamwe yo gutomboza, yashimiye ishirahamwe 1xbet kuko rifasha mu iterambere ry'igihugu. Abayobozi ba 1xbet twabashimira ubwa mbere ko dukorana neza, kumbura batabizi baheruka kumbura Rona kera bamenye yuko twebwe Rona hambavu y'amakarata y'itombora dukinisha akamari mu Burundi karabujijwe kiretse urone haye uburenganzira. Aya mashirahamwe rero yose akora ibi vyatombora akaba ahabwa uburenganzira n'ishirahamwe Rona, hambavu y'ivyatombora rikora rikaba riterera cyane mu by'igihugu yaba amakori ritanga, ariko kandi rigatera mu bijanye no gufasha mu by'inkino n'ivy'imico kama. Gabriel Banza Witonde asaba arongeje ubushimwe kuzobukoresha mu kwiteza imbere. Abatomboye babahereza udushimwe twa turi n'ivyabona ko bibera ku mugaragara. Tukaba tubateye intege rero tugasaba rero n'abatomboye ubwo bushimwe baronse ko babukoresha nk'umutahe. Abaronse ama ordinateur bayakoresha umuhinga bwa none, abaronse ama telefone bayakoresha umuhinga bwa none mu kwingunganya batera imbere. Abaronkeje ubushimwe barashimira 1xbet wiguma hafi y'abanwanyi bayo. Jewe numva no bashimira cyane, nkashimira 1xbet abigeme n'abapfasoni no babwira yuko nabo boza barabetinga ivyo yemereye abakunzira irabishika. Ibirori vyo gutanga ubushimwe bikaba vyarangijwe no gusangirira hamwe bari bitabiriye iyo tombora. Dutandukire mu yavugwa mu muziki mu Burundi. Igiteramo citiriwe Esther Koshela cyateguwe mu ntumbero yo guhimbaza umunsi mukuru w'intahe yo kwikukira hagati y'u Burundi hamwe n'u Rwanda. Abaririmbyi batumiwe muri ico giteramo bakavuga ko bakiriwe neza hano ku butaka bw'u Burundi. Igiteramo citiriwe Esther Koshela cyateguwe mu ntumbero yo guhimbariza hamwe umunsi mukuru wo kwikukira hagati y'ibihugu bibiri ari vy'u Burundi n'u Rwanda, nk'uko bivugwa na Blaise Clovis Korikiza azwi nka Rasco asanzwe ngoye ishirahamwe Now Creative ryateguye ico giteramo bafatikanije na 155 ikorera mu gihugu cy'u Rwanda. Igiteramo Esther Koshela ni igiteramo twashizeho twebwe nka Now Creative n'umugwi 155 AM ukorera mu gihugu cy'u Rwanda kugira ngo dushobore kwigina umunsi mukuru wo kwikukira dusangiye turi babiri mu Burundi n'u Rwanda. Nico gituma twabiteguye kugira ngo dusubire duhuze abanyarwanda n'abarundi turyoherwe hamwe twiginira nayo kwikukira. Nico gituma mwabonye yuko na bene bacu mu gihugu cy'u Rwanda bari benshi baje kuri ico giteramo kuko ari n'akaryo keza ko gusubira kugaruka mu Burundi ku bwinshi baje kuraba bene wabo inshuti n'abagenzi ko n'ibihugu bibiri vyegeranye kandi usanga bisangiye n'imico n'akaranga n'abantu. Niyo mpamvu nyamukuru hama mu vyifuzo vyacu turifuza ko ari ikintu coza kiraba kikaduhuza ku munsi wo kwikukira
natwe twagira icyo dukoze nk'ubu turiyumvira kuzogitegura mu gihugu cy'u Rwanda mu mwaka uza n'abarundi tukajyayo gutyo gutyo tukaza turahanahana amatara abantu hanyuma twigina nawe na bamwe mu baririmbyi nka Shemi azwi ku ndirimbo ya Peace of Mind hamwe na Roskana azwi ku ndirimbo ya Fodotwa batumiwe muri ico giteramo bashima uko bakiriwe ndetse n'inyungu bagiye kubibonamo. Nishimiye kuba ndi mu Burundi, ni iby'agaciro, nkunda support abarundi bakunda kutwereka. I'm very happy to be here muri rusange. Ni umugisha kandi ni na byiza, nemera ko ari ikintu byaba byo binyongeraho kuba naza kubasha gutaramira abafana banje bo muri kino gihugu cy'u Burundi, kandi ni ikindi gihugu navuga ko kirimo abantu benshi banshyigikira uko bwije nuko bukeye mu muziki wanje. Ni abantu b'agaciro kabisa, iby'agaciro kuba ndi hano. Ibyo byose ntago nabura kuvuga ko hari nk'abantu bake niyo baba bangaye bose bakumenya. Hari n'igihe umuntu akumenya ari ukuje hano, nabyo ni ikindi kintu bikongereyeho ndi umuntu ushobora kuba wakumva hano uririmba akagukundira ahangaha. Numve niyo usubiye mu Rwanda naho uba warepresentinze aba ari iby'agaciro. Numva kuba wakora umuziki bakaba babasha no gutumira mu kindi gihugu nguze kuririmba. Banyakiriye neza nje Burundi, njya ko nanahita mu rugo. Banyakiriye neza, bakwakirana urukundo, it's all love kabisa, ibintu babyayenze neza kabisa. Banyakiriye neza cyane abarundi bose, nimvise nkaho ndi mu Rwanda kabisa. Byari byiza cyane, I liked it, nabikunze cyane. Akarusho nuko nungutse abandi bafana, abandi bantu. Buriya umufana kuba gufana atarakubona, iyo akubonye it's really bigenda neza, arakuryoherwa anyway mugahuza. So the next track will be received well. Yes, ubwo nuko ngo iyo ubonye public yo gusavinga music yawe, so bigenda neza kuko urinjiza abantu bari benshi bagukunda, and that's all. Anyway, nicyo tuba dushaka cyane, kubona abantu bakira umuziki wawe every time you put it out. Nayo umuririmbyi Dramati tumubajije iteka yatewe cyo gutumirwa nk'umurundi umwe mu baririmbyi uko yavyakiriye, yagize ati nta kigwa kinini bima kiretse ko abari muri organisation ari baba babiteguye, nibo baba bazi impamvu babikoze. So twice dukora no gushobora kuryohera abantu baba baje gusa. Kubanje si ibintu byonyohera kandi si n'ibintu byombabaza cyane, kubera ko twe turi mu muziki wa business. Mwese afite amakote arabira ko mu gukora iki. I have no idea. Nta idea nimwe mfise parce que moi j'organise pas ma concert. Ico giteramo kikaba kibaye ku nshuro ya mbere hano mu Burundi, kikaba cyatumiwemo abarimvyi bagera kuri 6 bakomoka mu gihugu cy'u Rwanda hamwe n'umwe ava mu gihugu cy'u Burundi ariwe Dramati, ndetse n'abavanga imiziki bashika kuri 4 harimo n'umugwi Downtown DJs ukorera hano ku butaka bw'u Burundi. Reka dutandukanye ayavugwa mu nkino tuyashikirizwa na Jules Verne Nakimana. Makuru yacu tuhere muri nkuru nziza cup. Makuru no w'Imana nkino zariko zirabandanya mu gice cya kabiri gishiri cya nyuma. Umugwi wa Rukinzo uza gusezererwa n'umugwi wa Frambody Centre ariko gutabukana ikibanza cya kabiri mu higanwa rya Primus League watsinze ibitsindo 3-1. Rundi rukino rwaje guhuza umugwi wa Aigle Noir n'umugwi wa Vitaro. Rukino rurangira ku ntsinzi ya Vitaro ku ma penalty 4-3 nyuma yo kunganya igitsindo kimwe ku kindi. Rukino rwa nyuma rukaza bigenekerezo ry'umunani ruhuze Frambody Centre n'umugwi wa Vitaro. Yambwiye uko ari 2 akaba atanumwe atwara igikombe muri uno mwaka. Vitaro yo ikaba iheruka gutabukana igikombe mu mwaka wa 2016. Mu bigeme nyuma y'igihugu ca Zambia tabukana ikibanza ca mbere mu nkino zo kurondera itike rizobashikana mu nkino za Jeux Olympiques zo mu mwaka wa 2024 zariko zibera mu ico gihugu nyene ca Zambia. Ibihugu 3 vya mbere arivyo Zambia, Ghana hamwe na Zimbabwe ikaba arizo zizashyirukiye umugabane wa Afrika mu nkino za Rugby Asset. Makuru tuyarangirize kuyavuga mu isoko ry'igura n'igurisha. Mugwi wa Chelsea umukinyi wabo Cesar Azpilicueta akaba nagiye kuvamwo yerekeze mu mugwi wa Atletico Madrid. Umugwi wa Chelsea wateye igikombe ca Champions League mu mwaka wa 2021. Abakinyi nka bose bakaba basa n'abariko barawuvamwo nyuma yo kugurisha abakinyi nka N'Golo Kante, Kai Havertz, Mason Mount n'abandi. Umugwi wa Chelsea ukaba usigaranye abakinyi bake cyane bari mu mugwi watwaye igikombe mu mwaka wa 2021. Niyo nkuru duciye turangiriza ko reka ndabashimira mwese mwari
mwariko muradukurikirana ndabasaba kubandanya mukurikirana ibiganiro vya BTV Burundi mugire aho muba mwubahwe na ubutaha.